Kalau soal tenaga, serahkan saja pada kita yang besar. Aduh, kakiku tidak bisa bergerak. Aku mau membantu. Kamu baik, Pino, tapi kamu terlalu kecil. Kita tidak perlu tenaga besar. Kita perlu bantuan yang tepat. 1, 2, 3. Hebat. Maafkan aku, Pino. Aku salah menilai. Kebaikanmu sangat besar. Sejak hari itu, Pino dikenal sebagai burung kecil berhati besar.